Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Lendi le 1er Me, lafet travayer. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, alokazyon lafet travayer, Levek Alain Harel in felisit bann zenn ki swazir pour met zot o servis lezot, sirtou bann ki pli vilnerab. Desizyon ki i dir i anmenn bokou lespwar pour Sesel. I annan dimoun ki pe selebre lafet travayer dan laplipar rezyon lo Mahé. Touzour dan kad lafet travayer, nou pou swiv de dimoun lo Praslin ki zot metye pe benefisye bann zabitan. NIHSS in rekonpans son bann meyer etidyan pour 2022. Vince Aloc in pran lakoup Prezidan avek lezot pri pandan seremoni graduation ki'n fer resaman. Touzour dan nouvel, parti United Seychelles in fer son rally Baie Ste Anne Praslin sa wikenn, kot Prezidan parti in koz lo difikilte ki bann zabitan sa zil pe fer fas avek. In osi demande ki gouvernman i ranvers desizyon konsernan logmantasyon dan laz sekirite sosyal. Biro Standar i dir ki zot pou bezwen vin pli serye letan i konsern lenplimantasyon standar servi vit dan konstriksyon. E aletranze, Lazans Nasyon Ini pour Manze pe rekomans son loperasyon Soudan, kot i dir plizyer dimoun i riske mor lafen. Nou konmans avek bann nouvel aprezan. Lanmes tradisyonnel an loner Sen Zozef, ki patron bann travayer, in reste aktivite prensipal pour komemor lafet travayer ozordi, le 1er Me. Ti annan de lanmes dan parwas Anse Royale. Prezidan Larepiblik ek son madanm, Vis Prezidan Afif ek son madanm, plizyer minis, an kontan minis ki responsab pour lanplwa, Patricia Francourt, e manm Lasanble Nasyonal, ti parmi bann personnaz, parey labitid, ki ti asiste dezyenm lanmes 9h30 bomaten. Sa lanmes ti selebre par Levek Alain Harel e pret laparwas, Per Colin Underwood. Dan son lapres, Levek Harel in dir ki le 1er Me i en moman enportan pour reflesir lo travay, ki en aktivite tre enportan dan lavi imen. Parey le ka sak 1er Me, en gran nonm krwayan sorti en pe partou atraver pei in gard sa randevou pour dezyenm lanmes alokazyon lafet travayer. Lanmes prensipal ki selebre par Levek. Lektir pour sa lanmes ki met bokou lanfaz lo lakreasyon dapre liv Lazenez. Le septième jour, Dieu avait achevé l'œuvre qu'il avait faite. Il se reposa le septième jour de toute l'œuvre qu'il avait faite. Et Dieu bénit le septième jour. Dan tou sa ki zot fer, fer li avek tou zot leker, konmsi zot pe travay pour Senyer e non pa pour fer plezir zonm. Dan son lapres, Levek Alain Harel in fer seri refleksyon lo travay ki in dir en aktivite tre enportan dan lavi imen. Ganny lazwa rankontre kat zenn Seselwa. Parmi sa zenn, ti ganny Liane, ki fresman diplome an syans sosyal. E li fin swazir set filyer iniversiter parski, dit-elle, li fin ganny en leksperyans fondamantal o sen di Caritas. Tre zenn, adolesant, li finn fer leksperyans de la joie de pouvoir être heureuse en se mettant au service des autres et en se mettant au service bann pli vilnerab. E sak pa ki nou kapav ed kelkenn a avanse, dit-elle, li ti en gran leksperyans de joie. En étant conscient que c'est pas le métier qui pourra apporter plus d'argent, loin de là. Me li'n fer se swa parski sa travay pou donn sans a so lavi. E kan mon finn ekout sa bann zenn, mon ganny gran lespwar pour Sesel. E parski sa bann zenn pe met la vraie question du travail au centre du débat. Levek in osi fer refleksyon lo relevans tradisyon biblik, parey lektir liv Lazenez ki date 3000 an pase, pour lemonn ozordi an 2023, avek telman devlopman teknolozi, e osi lafason ki legzanp Zezi ki ti en sarpantye, i kapab ede e met laklerte lo refleksyon lo rol travay pandan sa syek. Par le travail, nou santi nou itil, nou santi nou ganny nou plas dan lasosyete, nou ganny nou lenportans. E le travay, li epanouir sakenn de nou e li epanouir limanite. E se pour sa ki nou envite a rann gras o Senyer pour nou travay. E donk, le travay, ki est un lieu d'épanouissement, devient par nos fautes un lieu souvent de corvée, un lieu de pénibilité, un lieu de souffrance. E konman parti lofrann, Levek e Per Colin ti beni lanmen tou dimoun ki ti pe asiste sa lanmes, andan konman deor legliz. Menm apre lanmes, bokou dimoun ti profite pour al rod en pti benediksyon personnel avek Levek. Lafet Travayer pour mwan i tre enportan, akoz sirtou i tonm, i koensid avek lafet parwasyal Anse Royale, ki vreman i enportan, e mon fer sir tou le premye, fodre mon vin sa lanmes pour remersi Bondye pour sa lafors ki'n donn mwan pour travay. Mon'n vin en travayer e mon kontan. E pour tou dimoun, mon trouv nou pe amize. E i en lanmizman pour tou travayer, sirtou bann ki'n devoue, ki travay menm, konpran? E wi, apre la. Sa lafet pour mwan, i reprezant en gran keksoz dan mon lavi, vi ki mon en zenn ki travay. So, mon vin rod en benediksyon pour mon kontinyen ganny sa kouraz, lafors toulezour pour mon al travay. E sa lanmes, i vreman ti emosyonnel en pe. E mon priye ki Bondye ava ouver laport pour bann lezot zenn ki pe marse de zour, de zour pour rod en lanplwa. E o non Zezi, mon konnen zot pou ganny laviktwar. Mon swet tou dimoun dan pei an zeneral, nou tou, bonn fet travayer a zot tou. Byensir, lanmes ti swiv par Fancy Fair e lezot aktivite detant ki ti'n konmanse depi yer. Bann ki ti prezan ti menm annan opsyon pour fer serten tes medikal gratwit ki Minister Lasante ti pe ofer. E pli tar pandan lazournen ti ekspekte annan plis benediksyon, enkli benediksyon bann zouti travay. E dan letour ki lekip SBC in fer dan diferan rezyon Mahé, in annan dimoun ki pe selebre lafet travayer, malgre ki in annan dimoun en pe partou, i paret ti en pe mwens ki labitid an relasyon avek sa lafet. Dan rezyon Was, lo lans Anse Poule Bleue, Baie Lazare, en landrwa ki abitye annan en pti lafoul ler i annan kek selebrasyon, ti napa bokou dimoun la ki ti'n rasanble. An desandan, dan parwas Sen Zozef Anse Royale, ki patron bann travayer e ki son lafet i osi ozordi, lanmenm obor legliz, anviron en santenn dimoun ti la dan sa tonboula. Ti annan plizyer zwe e keksoz an vant. Se aprezan, letan ki nou ti laba, ki dimoun ti pe konmans vin plis. E sakenn in annan zot lopinyon lo sa lazournen. Di Lendi, mon'n profite pour vin en pti kou Anse Royale. Mwan, yer, mon'n fet mon lafet Ile aux Cerfs. E mon'n byen pase. Lafet travayer, se ler travayer i travay. Ou travay, ou konn ou rannman, i pa en lafet menm. Selman, mon krwar sa lannen lafet travayer i en pe doumdoum. I annan dimoun i mazin COVID. I annan dimoun osi en pe pli limite ki avan. Per Colin Underwood, kire laparwas, ti la pe beni bann dimoun e zot zouti travay. In dir ki Bondye i merit reste o sant nou zournen travay. Sa ki mon vwar bann dimoun in pran, nou pa'n ganny sans depi 3 an pour nou mark sa lokazyon. E ozordi mon'n santi bann dimoun in vreman priye. Donk sa ki mon anvi dir, be pa bliye, dan ou lasemenn travay, pour konsakre li par en letan avek Bondye. Lo lakot les, Au Cap, plizyer fanmir ti'n osi rasanble. Mwan, pour ozordi, mon war lafet travayer pour tou dimoun i bon, me selman dan sa pei nou ti kapab fer pli byen ki sa. Dan nou lorganizasyon travay, nou ti devret fer pli byen ki sa. Ankouraz travayer, anmenn travayer pli pros avek kanmarad, avek nou sef, met tou ansanm. E menm annan ki ti pe fet plis ki lafet travayer. Sa lafet travayer pe deroul byen, vi ki mon travayer, mon travay dir. Alor, mon pe selebre. E mon double lafet ozordi, mon ganny mon laniverser. Lo lot bout Mahé, dan nor, lo lans Beau Vallon, konm dabitid, ti annan bokou dimoun lo sa lans. En melanz touris ek Seselwa. Sakenn pe selebre dan son fason. En zabitan Beau Vallon, li, ti'n dedye en poenm pour tou Seselwa. Avek konsante, nou bann zanset ti leve dan sa granmaten pour al debrouye. Avek sa ti delo fre sorti dan dalo, ti rafresi lekor. Sa dite sitronnel avek sa dile bef ti donn sa bon lenerzi pour kontinyen lazournen. Tou ti ganny mete dan lanmen Granmet. Tou douler, tou traka, tou tou soufrans ti ganny oubliye. I annan ki ti pran en pti tors pour debrouye, pour konmans son lazournen. I annan menm ki ti pran kanmiyon pour ariv dan zot destinasyon. Gran kouto ti fer son travay dan bitasyon. Kannel ti pe ganny bate dan lafore. Bann peser ti pe tir pwason dan kazye. I annan ki ti pe pran zot pirog pour al debrouye lo lanmer. Wi, nou bann zanset in travay dir. Zot in montre nou sa vre valer lanmour ki nou'n erite ozordi. Mon bann frer ek ser, annou fer nou kontribisyon konte pour nou menm, pour nou fanmir, pour lasosyete. Annou met sa bon valer lanmour dan nou travay ki kapab anmenn sa bon diferans. E dan nou prosen reportaz, nou pou vwar de metye lo Pralen ki neseser, me ki pa neseserman popiler. Enn i asir sekirite lo semen e lot i enn ki pe deplizanpli vin rar, sa i koudriyez. Letan nouvo por pasaze Hérault ti ouver Baie Ste Anne Pralen, dimoun ti kapab remark bann lansenny byen kler ki endike kote transpor i devret pase e kote pour park. Sa i travay David ek son madanm Linda Gertrude. Nou ti zwenn zot pe repenn bann siny lo semen Baie Ste Anne ant ronpwen Zil Eve ek stasyon lapolis. David i dir i en travay ki ou bezwen byen kalkile. O konmansman, ti deza annan bann laliny. Mon ti konmans koumsa mwan. Apre, ler mon'n aprann, mon ti konmans tras mon menm. Fodre ou konn byen konte. Wi. Fodre ou konn desinen tou, ler ou trase. Pa nanryen, mon byen tras mon menm tou, konman laliny milye, ou byen trase. Tou keksoz ou trase. Apre, pour mete ler fek met koltar. Ou bezwen mezire, rod milye, penn, e annan lot masin ankor, bann gro masin ki nou penn termoplastik. Kot ou'n ganny sa lide pour fer sa louvraz? Mon ti kontan penn. Mon pa, mon penn bann lakaz, mon fer mural. Tou sa la mon konn fer, mon artis. Anmezir ki lekip Msye Gertrude i travay, tou groser transpor i pase obor zot e kit latras nwar lo siny blan ki'n fek penn. I dir apre 15 an ki i pe fer sa travay, i nepli per. E ler lapli pou tonbe, sa bann mark pou sorti. Ou bezwen esper li sek avan lezot pase. Ou bezwen fer sir ki avan ou penn i prop, enn. Fer sir ki ou annan bann safety partou. Annan dimoun ki donn sinyal. E sa ki ou madanm i fer? Fer toulede, i penn, i donn sinyal, tou i fer. Fodre dimoun i korpore. Zot pa korpore isi. Ou kapab fek penn, zot, kot zot pa pas la, zot pase, zot zour ou. Louvraz ki Arnolda Accouche i fer i vreman diferan avek sa ki pour Msye Gertrude. Dan son latelye Cap Samy, i ranpli avek liniform zanfan lekol primer ek segonder. Depi 15 an, mon'n aprann koud kot en Morisyen. Lontan kot nou ti dir Gro Samy. Mon'n aprann en pe la. Epi letan mon'n marye, mon'n kite. Selman mon ti annan mon pti masin kot mwan, mon ti pik pike, fer fer en pe. Ziska ler mon'n ariv la, mon'n fer en pe. Mon pa konn tou, be selman mon kapab fer en pe ki mon kapab ganny mon dipen. In travay avek lotel kot in koud bann tapi latab ek rido, e in osi koud bann lenz pour msye ek madanm pour plizyer lokazyon. I montre nou en rob ki i ti koud pour li menm. Konbyen lannen sa rob i annan? I annan 25 an, koumsa. Me konmela dimoun pa pe fer koud lenz dapre zot mezir parey avek avan. Si ou pe fye sa bann dimoun pour ganny en dipen, ou pa pou kapab gannyen. Plito, mwan mon travay lo mon iniform ki mon konnen mon kapab ganny en dipen. Konman ki ou organiz ou pour met pare iniform letan larantre lekol i vini? Mwan, mon met mon pare, la mon pe dir ek ou, larantre si pour Zanvye, ou konnen i annan en lekol ki pe al lo primer. Epi segonder, o premye, akoz sa bann zanfan i napa iniform. Mon prepar koumsa, epi la lezot ki deza annan, la zot anmennen, zot swa zot telefonn mwan, si mon annan, mon dir zot pase, vin regarde. E apartir ki mwan ki ou konmans travay? Mon konmans travay dan ti Septanm, ziska Zanvye. Mon konnen, be andeler i pa fini, mwan, andeler mon ganny ziska 50 par an ki vin kot mwan. E konbyen iniform zot order pour en marmay? I annan marmay ki pe al premye fwa lekol, zot kontan order kat ou senk kanson, en senk set. Madanm Accouche i dir la i pou pran konze pour de trwa mwan, apre sa i a kapab konmans pran bann nouvo order. Dernyerman, plizyer dimoun in ganny blese avek vit, sirtou gran vit dan laport, pardon, e in menm annan en ka fatal. Nou zournalis Michelle Murray in anvi konpran ki standar e ki kalite vit ki annan dan konstriksyon. Nou kontinyen avek nouvel. Vince Alok i ganny pri pour etidyan pli remarkab ki'n konplet son letid diplonm dan biomedikal e lasyans laboratwar kot NIHSS lannen pase. Prezidan Wavel Ramkalawan ti prezant li avek lakoup Prezidan pandan seremoni graduation ki'n fer kot Auditorium Liniversite Sesel, Anse Royale. Lezot etidyan ki'n fer byen dan bann lezot kour in osi ganny rekonpanse. Ti annan en gran laplodisman dan lasal ler Vince Alok ti lev son lakoup anler pour selebre son reisit konman etidyan pli remarkab ki'n fini son letid kot Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante ek Sosyal, NIHSS, lannen pase. Apard ki lakoup Prezidan, Vince, 23 an, in ganny trwa lezot pri: meyer dan pratik an zeneral, meyer dan pratik pour diplonm lasyans laboratwar biomedikal e pri pour meyer partisipasyon dan bann aktivite lekol e an deor lekol. Sa i en rev vin vre pour Vince. Mon'n travay dir pour ganny sa lakoup Prezidan. Even though mon ti pe travay pour li, mon ti pe dan sok letan mon ganny li, never know ki ti pou arive. Mon ankor still dan sok la. E adrenaline, mon kapab santi li anndan mwan. Mon very happy. I am proud of myself. I'm proud that mon fer mon paran, mon fanmir, mon bann dalon ki'n siport mwan, mon fer zot proud and it's just very, very nice. Vince in partaz pri pour meyer dan pratik an zeneral avek Sherlyn Anakura, ki li osi in ganny lezot pri, enkli pri pour Person Centered Care e meyer dan pratik pour diplonm dan travay sosyal. Direkter NIHSS, Ibrahim Ali, ki ti osi adres seremoni graduation, i dir ki zot ofer bann kour selon bezwen dimoun avek lentere pour annan en karyer dan lasante ek sekter sosyal. Nou annan diferan group etidyan kot lenstitisyon. Nou annan bann dimoun, par egzanp, ki vini, ki finn swiv zis en course, apre i ale, i annan ki vini ki fer de course, i annan ki vini ki finn swiv bann sesyon, depandan zot bezwen, dan zot landrwa travay. So, la depi ler nou'n bouz Mont Fleuri, nou pe atrakte en pli gran lodyans bann dimoun ki pe montre lentere dan nou bann diferan course ki nou ofer. Annie Tirant, ki'n graduate avek en diplonm dan lasyans farmasetik, in sorti meyer pour akademik e meyer pour pratik dan son progranm. Kalite marmay ki nou pe gannyen, toulezan nou fer seleksyon. So nou travay for avek Minister Ledikasyon pour nou fer seleksyon. Seleksyon i touzour en challenge, sirtou kote konsern marmay S5. Dan bann progranm lasante, nou rely en kantite lo bann pure sciences, mon pe koz biology avek chemistry, e sa i en challenge nasyonal ki bezwen ganny adrese. Be selman nou, ki nou'n fer internally, nou annan nou access program pour bann marmay ki pa neseserman meet kriter, me selman zot montre lentere pour zot pourswiv en karyer dan lasante. So nou ofer bann marmay en dezyenm sans. Sa group 72 etidyan in swiv kour dan kat diferan progranm. Sa i diplonm dan lasyans laboratwar biomedikal, diplonm dan lasyans farmasetik, diplonm dan nursing e diplonm dan travay sosyal. Pour sak sa bann progranm, ti annan pri pour meyer dan akademik e meyer dan pratik, e osi pri pour meyer zefor. Zot tou, zot in fini antre dan lanplwa, swa avek Minister Lasante ou dan sekter prive. Vince pe travay dan laboratwar Minister Lasante, i dir ki i pou rod en pe leksperyans travay avan ki i pran son labours. Prezidan Parti United Seychelles pe demande ki gouvernman i ranvers desizyon konsernan logmantasyon laz sekirite sosyal ki'n sorti 63 an pour mont 65 an. In dir ki parti pou fer en lamars si gouvernman pa ranvers sa desizyon avan le 30 Zen. Dokter Herminie ti fer sa lanons pandan rally ki parti US in fer lo laplenn Baie Ste Anne Praslin pandan wikenn. En rally kot dirizan sa parti in osi koz lo bann difikilte ki zabitan lo Praslin pe fer fas avek. Lafoul siporter ki ti'n rasanble pour sa gran rally parti United Seychelles, Baie Ste Anne Praslin, ti bann dimoun sorti lo Praslin menm, serten lo Mahé, e ti osi annan ki ti sorti lo La Digue. Zot ti dan zot triko rouz ouswa blan, avek apard non parti, ti osi annan slogan parti lo la, ki United Seychelles sel opsyon pour Sesel. Depi byen boner, lafoul ti konmans sofe avek bann sanson e ladres bann dirizan parti. Zot ti dir ki nou parti in mor. Zot ti dir ki nou parti in fini. Zot ti dir ki nou pa pou releve. Me ozordi, mon anvi dir avek zot tou ki la, e tou nou siporter partou dan Sesel, partou kot zot ete, ki parti United Seychelles i ankor la. Prezan ki nou for, prezan ki nou determinen. Konbyen zot ki pe plennyen, ki pe kriye, ki pe dir ozordi personn pa pe koz pour zot? Me mwan mon dir ek zot ki mwan ek sa lekip US dan Lasanble Nasyonal pa pou zanmen arete koz pour zot. Donn nou pei en dimoun ki kapab diriz sa pei. En dimoun ki kapab anmenn disiplin dan sa pei. En dimoun ki konnen kote sa pei i devret ale. En dimoun ki ava donn sa pep son vre lavwa. Nou lo sa pri lavi, nou menm nou ki pli soufer Praslin ek La Digue. Akoz tou keksoz kot nou i pli ser. Kan ki zot pou vini pou get en kou, war nou problenm, zot donn minimum wage, selman nou, nou pou al Mahé, nou bezwen bout larzan dan nou pos, dan sa minimum wage. Nou le ki Praslin nou ganny ekoute, i ler pou ekout nou. Pwen for sa levennman ti diskour Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, kot la i ti koz lo difikilte ki pep Seselwa pe fer fas avek, an partikilye devlopman lo zil Praslin ki in dir pe regrese. Avek transformasyon pri lavi lo Praslin ek La Digue in tous plafon. Sa semenn mon'n Praslin e mon'n vwar pour mwan menm sor bann fermye isi lo sa zil. Praslin ni en servis veteriner napa. Labatwar in tonm an rin. Oli sa bann lekipman ki zot ti sipoze aste pour met dan sa labatwar? Bann materyo lagrikiltir parey pestisid nepli abordab. Lenportasyon fri ek legim sorti Tirki pe detri prodiksyon lo Praslin. Lo zil zis problenm. Dokter Herminie ti osi abord size laz sekirite sosyal ki'n ogmante. Mon le dir sa gouvernman ki sekirite sosyal i drwa nou bann vyeyar. Nou bann vyeyar in skente, in pey zot taks, pandan ki nou, nou ti pe al lekol, pandan ki nou, nou ti pe ganny tretman dan lopital. E ozordi nou responsabilite pour ed zot. Se pour sa rezon ozordi nou dir avek gouvernman LDS ki sa zafer sekirite sosyal pankor fini. It is not a done deal. Nou pe donn li ziska le 30 Zen pour ranvers sa desizyon. Sinon, lamars ki nou ti fer le 26 Novanm lannen pase, pou paret en piknik konpare ek sa enn ki nou pou fer zot fer fas avek. Eski zot in pare pour desann? Parey labitid, sa levennman ti termin avek bann morso ki ti vreman met laganm parmi lafoul siporter. Parey nou ti'n anonse pli boner dan bilten, resaman in annan enn de lensidan kot dimoun in swa ganny blese oubyen menm perdi lavi letan zot in ganny blese kan bann laport an vit in kase, sa i bann sliding door. E apre sa bann lensidan, Biro Standar i dir ki zot pe anvizaze fer standar lo vit vin obligatwar pour dimoun swiv. Zot pou fer sa atraver en lalwa ki pou aplik pour biznes ek endividi. I annan serten zimaz dan sa reportaz ki kapab pa konfortab pour serten dimoun. Sa pti lakaz Kreol Anse Royale in transformen depi ler i ti konstri plis ki 100 an pase. O komansman, i ti fer avek dibwa kes, me avek letan in ganny refer avek tol e louvers in ranplas serten son lafnet an bwa. Sa lakaz i levidans ki fason konstriksyon in telman sanze Sesel. Larsitektir tipikman Kreol in anbras bann stil pli modern e gou dimoun in evolye. Blok in ranplas dibwa ek tol e vit in vin deplizanpli popiler dan fabrikasyon laport, lafnet ek balistrad. Me sa bann menm vit i parfwa kapab fatal. Sa i blesir ki en pti fiy 4 an in sibir apre ki i ti pe esey ouver en laport an vit, en sliding door, e sa vit ti kase. Sa vit in koup son tandon lipye, sa ki atas son misk ek son lezo, e in bezwen koud avek 14 pwen zegwir. Pour 3 mwan, sa pti fiy pa ti kapab marse. Metaluko i parmi sa 16 lakonpannyen ki annan license pour fer vini vit, ki zot answit aziste dan en kad pour fer swa lafnet oubyen laport. Metaluko i dan sa biznes pour en pti pe plis ki en karantenn lannen. Son propriyeter, Charles Loizeau, in obzerve ki menm si SBS i annan standar lo lenportasyon vit e ki dir kote fodre met sak kalite vit, problenm se ki napa okenn regilasyon ki defini klerman e dan tou laspe neseser standar pour konstriksyon batiman. Napa standar pour building code. I annan standar pour enportasyon vit. Savedir standar se ki mannyer ou fer sa vit float glass, what is the standard used to manufacture this? Sa SBS i annan standar. Sa ki napa, se building code. Ki bor sa vit i sipoze ale, e ki bor sa vit ki la i sipoze ale. Sa ki napa Sesel. Savedir, kalite vit nou met lo en laport ki dimoun i access avek, kalite vit nou met en laport ki sipoze fire rated, ok? Ki grander vit nou sipoze baze lo span, akoz vit sa i 6.38. I pa vedir pour dir ou kapab met tou landrwa 6.38 akoz laminated. Akoz ou bezwen fer bann kalkilasyon teknik pour konnen si son lepeser i bon pour sa kalite louvertir ki ou bezwen. Par egzanp, ou pa kapab met en vit koumsa, se pa 2 met 500 larzer. Akoz son deflection, ki nou apel sa dan vit, pa pou bon. Avek gro divan, i riske kase. Savedir ou bezwen servi bann standar baze lo sa kalite vit ki ou servi. Petet en kliyan i al kot en manufacturer, sa manufacturer i donn li en pri pour laminated glass, ki obviously mon krwar i pli ser, e i donn li en lot pri ki pli bon marse, be obviously petet en kliyan ki pli bon marse, without taking the safety aspect. Konmela, i annan prensipalman trwa grad vit lo marse. Tou sa bann vit i kapab kase, me fason ki zot kase ki enportan. I annan sa ki apel float glass. Sa kalite vit, letan i kase, i kas dan bann gran bout ki annan bann bout pwent ki ase danzere akoz i fasil pour dimoun ganny pike oubyen koupe avek. Normalman, laport pa sipoze ganny fer avek sa kalite vit, me i kapab ganny servi pour lafnet. Dezyenm kalite vit ki servi dan konstriksyon i apel laminated glass. Pour sa enn vit, i annan en plastik ki kol sa de float glass ansanm, ki fer ki letan sa vit i kase e grennen, sa plastik dan milye i tenir sa bann bout vit e i pa fer sitan domaz. Sa trwazyenm kalite vit i apel tempered glass. I en vit ki kapab reziste gro lenpak e si i kase, i pou plito kas dan bann pti morso ki pa sitan blesan. Nou pa fer louvraz si nou pa kapab met sa de kriter. Pour lafnet kot dimoun i kapab access, laport kot dimoun i kapab access, e sa lafnet. E mazorite letan konmela, dimoun nepli servi sa. Bann kliyan ki nou annan, mazorite nepli servi vit float glass. Nou servi tou laminated safety glass. Tou louvraz ki nou fer avek kliyan, kan nou fer en louvraz reparasyon, par egzanp, dan kliyan ki en lafnet, en laport in kase, se pa ler i pe koup zerb, in tonm ladan. E si en float glass parey sa, ler mon sanze, mon pa mete menm parey. Mon dir li pour dir aprezan mon met standar, akoz sa vit ki ou'n mete i pa standar. Laminated glass ek tempered glass i toulede ganny konsidere konman de kalite vit ki annan mwens risk pour servi dan sliding door. Nou ti anvi teste sa tempered glass pour regarde ki mannyer i kase. mon piti. Providence i annan lezot lakonpannyen lenportasyon vit. Bann kot nou'n pase, zot in dir nou ki letan kliyan i vin kot zot, zot konsey kliyan pour aste vit ki pli bon pour zot sekirite. Sa bann lakonpannyen in osi dir ki zot travay dapre standar SBS. Whatever someone wishes to order in a either casement door or sliding door, and they often ask for either tinted or normal glass, we do not offer them. Instead, we offer them the 6 millimeter safety glass, which is laminated for us. The only complaints we have are minor scratches on the frame that we always say, we will go and replace it for you and give them a brand new one if we find that it was our fault. But most of the time, our customers are very happy with our products. Thank you, Tony. You're welcome. For door also. And what thickness? 6 by 30 millimeter thickness. You don't use less than that? No, for door only safety glass laminate. And you get a lot of people buying these kinds of doors? Yes. Yeah, for people might buy door or safety glass. Nou fer sir dan tou nou laport nou servi sa laminated glass. Dan lafnet, nou pa fors kliyan pour met sa laminated glass. Nou met sa vit normal ki SBS i aprouve. Mon kapab servi 5 milimet pour sliding door? Nou pa advise kliyan pour servi 5 milimet dan sliding door pour le senp rezon akoz i pa safe. Be selman mwan, si mon bidze i koumsa. Non. Akoz nou annan en protokol avek SBS. Standar pour vit ti devlope boner lannen 2000 e i baze lo standar Angle. Avek sa standar, vit ti ganny klasifye e sa standar i osi rekomande kote diferan kalite vit i kapab zeneralman ganny servi dan diferan landrwa en batiman. SBS ti osi vin sa lotorite ki kontrol ki kalite vit ki antre dan pei. Me ti'n deza annan bokou lakaz ki ti'n fini konstri avan sa standar ti vin an fors, e i kontinyen annan bokou batiman ki pe servi bann vit ki pa apropriye. E osi, nenport ki dimoun i kapab fer vini vit, me sa dimoun i bezwen sertifika sorti kot SBS pour li kapab tir son vit enn fwa in antre dan pei. E pour fer laport, lafnet, balistrad an vit lo en baz komersyal, fodre annan en license spesifik ki diferan avek en license pour en kontrakter dan konstriksyon. Nou ti alors zwenn avek Sef Egzekitif SBS, akoz standar pour vit i pour le moman pa obligatwar parey standar pour lekipman plonze. Nou ti anvi konnen akoz i zis en standar ki SBS i donnen lo ki mannyer pour servi sa bann diferan vit dan konstriksyon, olye fer li obligatwar pour servi vit apropriye. Konman en manufacturer, mon krwar zot annan en moral obligation pour fer sir ki parey standar in dir, bann critical area, from ground floor upward, kot i kapab annan lensidan direct human impact, standar i spesifye fodre vit safety glass, laminated or tempered. Mon krwar nou bezwen anmenn either en regilasyon ouswa pour fer sa bann standar vin en pe mandatwar dan en fason at domestic level, at the manufacturing level. Nou pe kontrol at the import, me selman ou krwar manufacturer will take the responsibility to ensure ki i pe met laminated or not. I posib i kapab pa pe fer, i posib i kapab pe fer. Me selman mon krwar in tout ler pour nou kapab annan en regilasyon ki pou gouvern sa aktivite. I annan pei ki annan bann building regulation, bann building code, kot i spesifye sa bann critical areas. Si ou annan en building de, trwa story, ou pa pou kapab met en pti vit en pe mens anler lo katriyenm story. Ou pa kapab met en normal glass lo sa katriyenm, senkyenm, sizyenm floor. I annan bann vit spesyal, safety glass ki ganny mete. Nou, nou kapab monitor, nou annan en mekanizm pour fer sir ki manufacturer i abide avek sa bann requirement e osi traceability. E eski SBS i annan sa kapasite pour ranforsi zot standar? Nou annan nou unit standard, nou kapab enforce. Pour kapab enforce, tou kou fodre standar i mandatwar. Me i pa anpes nou konman biro standar pas kot tou sa bann dimoun. Nou'n ale, nou pa ni telefonn zot, ni dir zot, zis mon'n lead en legzersis, nou'n ale avek en team. Le bi nou'n ale se get en pe manufacturing process, whether they are aware what are the type of glass, e nou'n konstate ki zot tou zot konnen. Me selman parey nou pe esey dir, what goes on every day at their place, ou pa konnen. E pour kapab anpes sa bann keksoz ki ou pa konnen arive, se ler la ou bezwen step in pour dir nou bezwen met black and white, dir be gete la bann area, pa devret fer sa, pa devret met lot kalite vit. E si ou pa pe meet bann serten requirement ki compulsory, sirtou anba nou lalwa, mandatory standard, ou commit en offence, me nou serten keksoz ki kapab arive. Pa dir ki tou manufacturer pe fer sa, be i annan posibilite, be nou anvi anpese either posibilite arive, nou anvi li i aret net. Sef Egzekitif SBS i dir ki SBS pou osi bezwen travay avek lezot lazans gouvernman pour ranforsi lenplimantasyon standar pour vit. E antretan ki standar pour vit i vin en lalwa, i touzour en bon ide pour dimoun rod en konsey avan zot aste vit pour zot lakaz. E vwala, sa ti en item byen enteresan. Nou'n ariv a lafen nouvel. Bonn kontinyasyon pour swiv bann progranm e bonswar.